Lub sij hawm no peb yuav mus nkag rau kev pe hawm Vajtswv. Vajtswv txoj lus hnub no muaj lub ntsiab hais tias ncav mus cuag Vajtswv. Peb yuav mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 13 nqe 44, 45 tau hais li no hais tias, ntuj ceeb tsheej vim ib yam li ib hub nyiaj uas muab faus rau hauv ib daim teb. Muaj ib tug txiv neej mus pom, nws txawm muab av npoog rau cia zoo zoo thiab nws zoo siab kawg li. Nws rov qab los muab nws lub cuab tam muag huv tib si, thiab nqa cov nyiaj ntawd mus yuav daim teb ntawd. Thiab ntuj ceeb tsheej vim ib yam li ib tug yawm uas nws nrhiav yuav pov haum lossis yuav qe qwj uas kim kim. Es thaum nws mus nrhiav tau lub pov haum ntawd lawm, ces nws zoo siab heev, nws rov qab los tsev thiab muab nws lub cuab tam muag tau nyiaj, ces nws coj cov nyiaj ntawd mus yuav lub qe zeb lossis lub qe qwj ntawd los ua nws tug. Peb ua ke peb thov Vajtswv rau Vajtswv txoj lus ntawm no. Peb leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no. Es Vajtswv, koj lub ntuj ceeb tsheej yog lub zoo tshaj plaws, yog lub uas koj yuav coj peb mus nrog koj nyob, yog lub uas Tswv Yexus nqes los hauv ntiaj teb no, nws los qhia rau peb hais tias nws yuav npaj tos rau peb. Yog li ntawd lub ntuj ceeb tsheej thiaj li zoo ib yam li uas lub hlaws uas zoo zoo nkauj kawg nkaus, es peb nrhiav tau lawm, es peb yuav mus yuav yam uas muaj muaj nqis ntawd los ua peb tug, peb thiaj li yuav tau Vajtswv koj lub ntuj ceeb tsheej los ua peb tug. Thov koj foom koob hmoov pub rau peb kom peb to taub zaj no. Peb ua koj tsaug los ntawm Yexus Khetos lub npe, Amees. Kev ncav mas yog ib yam uas ncav nyuaj kawg. Peb Hmoob yeej ib txwm hais tias txiv ntoo nyob chaw siab thiab nyiaj txiag nyob tsiv kev. Peb nyob teb chaws Nplog mas cov txiv lwm tsib uas qab qab mas yog cov siab siab tshaj plaws, nce los nce tsis tau li. Yog li ntawd, Hmoob thiaj li pom tsob twg ces muab ntov kiag, ces tsuas tau noj tib xyoos ntawd xwb ces dhau ntawd ces tsis tau noj lawm. Nyiaj txiag yog ib yam uas peb nrhiav nyuaj kawg, txawm yog nyob lub teb chaws no los nyiaj txiag yog ib yam nrhiav nyuaj kawg, tiam sis siv mas siv yooj yim. Yog li ntawd peb yuav nrhiav Vajtswv lub teb chaws uas yog lub ntuj ceeb tsheej, nws haj yam yuav nyuaj tshaj ntawd rau peb thiab. Mas kev ncav mus tuav tes, mus tuav Vajtswv tes mas yog ib yam uas nyuaj kawg rau peb sawv daws thiab. Thaum peb mus ntsib peb tej phooj ywg mas peb mus tuav tes mas muaj ib txhia mas lawv lam tuav tes no xwb tiam sis lub ntsej muag tig mus rau ib qho lawm. Nws tsis yog uas nim no yuav tuav tes los ntawm txoj kev sib hlub sib raug zoo uas kuv ntsib koj zoo siab, koj ntsib kuv zoo siab, tiam sis lam tuav kom tas kev cai xwb. Muaj ntau zaus peb cov ntseeg Vajtswv los peb cev tes mus tuav Vajtswv los peb lam tuav xwb, peb tsis yog muab peb lub siab no mus tuav los mus fwm Vajtswv los mus nrog Vajtswv sib raug zoo, qhuas Vajtswv. Yog li ntawd, hnub no peb yuav mus kawm Vajtswv txoj lus uas Vajtswv txoj lus peb tau nyeem tag los no seb nws nyuaj npaum li cas rau peb, es peb thiaj li yuav paub hais tias kev peb yuav cev tes mus tuav tau Vajtswv kom ruaj ruaj, kev peb yuav mus ncav kom cuag Vajtswv ntawd peb yuav ncav li cas. Mas Vajtswv txoj lus no tau hais tias qhov uas peb yuav ncav mus cuag Vajtswv lossis peb yuav ncav mus tuav tau Vajtswv mas zoo nkaus li ib tug yawm uas Nws mus pom ib hub nyiaj nyob rau hauv lawv daim teb, ces nws zoo siab heev ces nws txawm muab av vov zoo zoo rau kom lawv txhob paub. Tiam sis tus tswv teb ntawd mas nws tsis paub hais tias lawv muaj hub nyiaj ntawd. Yog li ntawd nws xav mus khawb hub nyiaj ntawd, nws ntshai nyob tsam lawv liam hais tias nws mus nyiag lawv hub nyiaj. Yog li ntawd nws thiaj li rov qab los muab nws lub cuab tav muag tag nrho, es nws mus yuav daim teb ntawd. Thaum tau daim teb ntawd yog nws tug lawm, nws mam mus khawb hub nyiaj ntawd thiaj li yog nws li. Qhov uas peb yuav tuav tau peb tus Vajtswv lossis qhov uas peb yuav ncav tau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej los ua peb tug, yuav yog peb muag txhua yam txhua tsav nyob ntawm peb lub neej, muag lub siab nruj siab tsiv, muag lub siab phem, muag lub siab uas tsis cia siab rau Vajtswv, muag lub siab uas ntshaw khoom ntiaj teb, ntshaw txhua yam txhua tsav nyob hauv lub ntiaj teb no, muag tej kev txhaum uas koj muaj nyob hauv koj lub neej. Koj yuav tsum muag tej ntawd tag nrho, es muab koj lub siab uas xav xav tau Vajtswv lub teb chaws, xav xav los nrog Vajtswv sib raug zoo ntawd, muab koj lub siab ntawd coj los npuab Vajtswv, coj los nrhiav Vajtswv, coj los hawm Vajtswv, coj los hu nkauj qhuas Vajtswv, coj los thov Vajtswv, coj los nyeem Vajtswv txoj lus. Qhov ntawd yog qhov uas Tswv Yexus hais txog qhov lus piv txwv ntawm no. Yog li ntawd, peb tsim nyog nyeem nqe Vajluskub no, peb tsim nyog paub hais tias peb yuav ncav cuag Vajtswv lub teb chaws, yog peb yuav tsum ncav cuag Vajtswv. Peb yuav tsum los nrog Vajtswv ua phooj ywg, peb thiaj li yuav tau Vajtswv los ua peb tus Vajtswv. Thaum peb tau Vajtswv los ua peb tus Vajtswv lawm, peb yuav tau lub ntuj ceeb tsheej los ua peb tug. Yog peb saib nyob rau hauv Chivkeeb tshooj 22 nqe 1 txog nqe 14 mas peb yuav pom hais tias qhov uas Anplahas ncav cuag Vajtswv, Anplahas tau los ua Vajtswv tus phooj ywg, mas twb yog Anplahas muab ib yam tseem ceeb ntawm Anplahas lub neej uas yog nws tus tub uas nws hlub tshaj plaws coj mus tua pem roob fij rau Vajtswv. Mas yog li ntawd qhov ntawm no yog ib qho qhia rau peb hais tias peb yuav ncav cuag Vajtswv, peb yuav tau los ua Vajtswv phooj ywg, yog peb yuav tsum muab tej yam uas muaj nqis ntawm peb ntawd, peb yuav tsum poob tej yam muaj nqis nyob ntawm peb. Xws li lub sij hawm uas peb pe hawm Vajtswv, lub sij hawm peb thov Vajtswv, lub sij hawm peb nyeem Vajtswv txoj lus, es peb yuav tsum siv tej sij hawm ntawd uas muaj muaj nqis no coj los pub rau Vajtswv, coj los ua Vajtswv tes dej teg num. Es kom zoo nkaus li Anplahas uas nws muab nws tus tub uas nws hlub tshaj plaws coj mus tua fij rau Vajtswv. Yog li ntawd muab peb lub siab uas peb xav ua tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no tso tseg, es tig muab lub siab ntawd pub rau Vajtswv. Qhov no yog qhov uas peb pe hawm Vajtswv, qhov uas peb nrhiav Vajtswv, qhov uas peb tuav tau Vajtswv, qhov uas peb los cuag tau Vajtswv. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb ntawm peb. Yog hais tias peb tsis muag txhua yam txhua tsav uas khuam peb kev, uas tav peb kev, ces tej ntawd yuav tav peb kev ces yuav ua rau peb mus ntsib tsis tau Vajtswv. Peb mus cuag tsis tau Vajtswv, peb los nrog Vajtswv ua phooj ywg tsis tau, rau qhov tej kev nyuaj siab ntxhov plawv hauv lub ntiaj teb no tav peb kev. Tej sij hawm uas peb yuav tuaj pe hawm Vajtswv, peb tuaj tsis tau, peb nrhiav tsis tau lub sij hawm pub rau Vajtswv. Qhov ntawd yog qhov peb ncav tsis tau Vajtswv. Nqe thib ob lub no hais tias ncav kom tau Vajtswv. Nyob rau ntawm Phau Nkauj tshooj 86 nqe 11 12 tau hais li no hais tias, Tus Tswv thov koj qhia kom kuv paub ua raws li koj lub siab nyiam. Kuv yuav fwm koj ntawm kuv lub siab ncaj ncees. Thov kom kuv muaj lub siab dawb paug pe hawm koj. Tus Tswv uas yog kuv tus Vajtswv, kuv yuav qhuas koj lub npe kawg siab kawg ntsws. thiab kuv yuav tshaj koj lub koob lub npe kom nrov ncha moo lug mus ib txhiab ib txhis. No yog Vajtswv txoj lus uas vaj ntxwv Daviv uas tus sau zaj ntawm no. Vaj ntxwv Daviv thov Vajtswv hais tias, Vajtswv, thov koj pab kuv kom kuv paub ua kuv lub neej raws li koj lub siab nyiam. Kuv yuav fwm koj, kuv yuav qhuas koj, kuv yuav cav koj lub koob lub npe, kuv yuav ua kuv lub neej raws li koj lub siab nyiam. Qhov no kuv yuav ua tau yog kuv thov koj es koj pab kuv, kuv thiaj ua tau tej no. Qhov uas peb yuav tuav tau Vajtswv khov khov yog thaum peb paub fwm Vajtswv, peb ua neeg ncaj ncees rau Vajtswv, thiab peb paub ua lub neej haum Vajtswv siab nyiam, peb paub qhuas Vajtswv, peb paub xa Vajtswv txoj moo, peb paub mus coj lwm leej lwm tus los cuag Vajtswv. Thaum peb ua tau li no, ces yog thaum peb tuav tau Vajtswv, thaum peb los nrog Vajtswv sib raug zoo, thaum peb los ua peb lub neej haum Vajtswv siab lawm, ces peb yuav tuav tau Vajtswv. Es peb yuav tsum coj raws li vaj ntxwv Daviv tau hais hauv cov nqe Vaj Lug Kub uas peb tau nyeem ntawm no. Es thaum peb ua tau li no lawm, peb muaj lub siab fwm Vajtswv, peb muaj lub siab qhuas Vajtswv lawm, thaum ntawd peb yuav tau Vajtswv, peb yuav ncav cuag Vajtswv, peb yuav tau los nrog Vajtswv ua phooj ywg. Ces thaum ntawd peb thiaj li yog tus uas ncav tau Vajtswv. Thaum peb ncav tau Vajtswv lawm, peb yuav tuav Vajtswv ruaj ruaj. Koj yuav tuav Vajtswv ruaj ruaj tau li cas? Yog hais tias koj tsis paub nrog Vajtswv sib tham, koj tsis paub nrog Vajtswv sib raug zoo, koj tsis muab koj lub siab no los mus fwm Vajtswv, koj tsis paub ntshai Vajtswv, koj pheej mus nrhiav khoom ntiaj teb, koj pheej mus ua koj lub neej raws li lub ntiaj teb no qhia koj ua neej xwb ces tsis muaj hnub uas koj yuav los mus nrhiav tau Vajtswv, tsis muaj hnub koj yuav los ncav tau Vajtswv, tsis muaj hnub koj yuav los cuag tau Vajtswv, tsis muaj hnub koj yuav los tuav tau Vajtswv. Nqe thib peb hnub no tau hais tias peb yuav tsum tuav Vajtswv kom khov khov. Peb tuav Vajtswv kom khov khov no yuav tuav li cas? Nyob ntawm Efexaus tshooj 2 nqe 18 tau hais tias, txhua txhua tus ntseeg Yexus Khetos, tsis hais cov neeg Yudais lossis lwm haiv neeg, peb los cuag tau Vajtswv rau qhov peb koom Vajtswv tib tug ntsuj plig xwb. Txhua tus neeg uas los ntseeg Tswv Yexus lawm, txawm yog peb yuav yog neeg Yudais, peb yuav yog lwm haiv neeg los xij, peb yuav tsum muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig los ua qhov chaw rub peb los nyob ua ke. Vajtswv tus Ntsuj Plig zoo nkaus li txoj hlua uas muab haiv neeg Yixalayees thiab muab peb cov neeg txawv teb chaws no vam khi los ua ke, es kom cov neeg Yixalayees thiab peb cov neeg txawv teb chaws no, cov uas lees Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawmseej lawm, cov uas ntseeg Tswv Yexus lawm, lawv yuav tau los ua phooj ua ywg ua ib pab lawm xwb. Vajtswv txoj lus hais li no. Vim rau qhov cov neeg Yixalayees lossis lwm haiv neeg uas yog peb no, tus twg yog tus ntseeg Yexus lawm, ces tus ntawd muaj Vajtswv tib tug Ntsuj Plig uas tus coj peb los cuag Vajtswv. Vajtswv txoj lus no hais. Yog li ntawd kom peb to taub hais tias Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis yog kav peb xwb, kav haiv neeg Yixalayees thiab kav peb cov neeg txawv teb chaws no, cov uas los ntseeg Yexus, cov uas lees Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawmseej lawm, ces peb sawv daws koom tib tug Vaj Ntsuj Plig ntawd xwb. Xib hwb Pov Lauj qhia ntawm no. Yog li ntawd kom peb tsis txhob to taub yuam kev hais tias ntshe Vajtswv tus ntsuj plig mas ntshe muaj coob coob kawg li nyob hauv ntiaj teb no es koj muaj ib tug kuv muaj ib tug no na. Peb xav li no ces peb ntseeg li no ces peb ntseeg yuam kev lawm. Vajtswv tus ntsuj plig muaj tib tug xwb. Tus ntawd yog tus twg? Tus uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig. Tus no, tib tug no yog tus coj tag nrho lub ntiaj teb no los ntseeg Yexus. Es thaum peb paub li no ces peb paub hais tias peb sawv daws, txawm yog phab nab twg, pawg ntseeg twg, tus neeg twg los peb koom Tswv Yexus tib lub cev, koom Vajtswv tib tug ntsuj plig xwb. Thaum koj muaj txoj kev ntseeg li no, koj thiaj to taub thiab koj thiaj paub tseeb hais tias tsuas muaj tib tug Vaj Ntsuj Plig uas coj peb los nrog Tswv Yexus sib raug zoo. Es peb thiaj los koom tau Tswv Yexus ib ce nqaij, ib ce tawv thiab ib co roj ntsha. Rau qhov Yexus tuag theej peb lub txhoj, ces nws tus ntsuj plig coj peb los khi ua ke, los ua phooj ua ywg, los sib hlub sib raug zoo, los koom mus nyob Vajtswv lub teb chaws. No yog Vajtswv txoj lus xav kom peb sawv daws paub. Mas yog peb yuav ua tau li ntawd, thaum peb los koom tau Tswv Yexus lub cev lawm, peb koom tau tib tug ntsuj plig lawm, thaum ntawd peb yuav los koom siab koom ntsws, peb yuav los tuav Tswv Yexus lub npe ruaj ruaj, peb yuav los ntseeg Vajtswv, peb yuav paub ntshai Vajtswv, peb yuav paub fwm Vajtswv, peb yuav paub qhuas Vajtswv, peb yuav tsis mus ua kev txaug kev txim tawm tsam Vajtswv, peb yuav tsis deny Vajtswv, peb yuav tsum fwm Vajtswv, peb yuav tsum ntseeg Vajtswv thiab ua lub neej rau nws tau koob meej. Xyaum sib hlub, xyaum sib pab, xyaum sib txhawb, xyaum tuaj nyob ua ke, xyaum thov Vajtswv sib pab, es ua lub neej sib hlub sib pab nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Mas peb tsis yog thov Vajtswv rau peb pawg ntseeg xwb, peb yuav thov Vajtswv rau lub ntiaj teb no txhua leej txhua tus uas ntseeg Tswv Yexus. Peb thov Vajtswv pab rau lawv tib si. Peb thov Vajtswv rau cov Hmoob nyob Thaib teb, nyob Nplog teb, nyob Nyab Laj teb, nyob Suav teb uas lawv raug tsim txom, es lawv lees Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawmseej lawm, es lawv raug kev tsim txom los peb hlub lawv, peb lub siab no quaj dhi nrog lawv. Thaum peb saib hauv YouTube pom luag tsim txom peb cov ntseeg, peb lub kua muag poob. Qhov ntawd twb yog peb paub hais tias lawv thiab peb koom ib lub cev, peb koom tib tug ntsuj plig. Qhov no yog qhov thaum peb paub li no, peb thiaj li paub qhov tseeb tseeb hais tias peb koom Tswv Yexus lub cev thiab peb koom tib tug ntsuj plig ntawd xwb. Qhov no yog qhov uas peb paub. Thaum peb paub li no lawm, peb thiaj li paub qhov meej meej thiab peb thiaj li paub qhov tseeb tseeb hais tias peb yuav tsum hlub Vajtswv tsev neeg, peb hlub cov uas Tswv Yexus cov ntshav ntxuav lawm, peb hlub cov uas Tswv Yexus tuag, lawv muab nws faus rau qhov ntxa es nws sawv rov qab los lawm. Qhov ntawd muaj nuj nqis rau koj thiab rau tus uas ntseeg Vajtswv ntawd, txawm nws yuav yog Pub Thawj, yog Nyab Laj, yog Suav, yog Amelikas, yog dub yog me los tus ntawd yog koj lub cev. Thaum peb paub li ntawd, peb thiaj li paub qhov tseeb tseeb hais tias Vajtswv tus ntsuj plig coj txhua leej txhua tus los ntseeg Yexus. Thaum koj paub li ntawd, koj tuav tau Tswv Yexus, koj paub hais tias txhua leej txhua tus ntseeg Yexus muaj nuj nqis rau Vajtswv lub teb chaws. Muaj ob niam txiv nyob tom Eau Claire. Thaum a cas Vaj Xwm tseem nyob, nws tseem ua xib fwb, nws yog tus uas church planter uas tsa peb cov Southern Baptist no, Hmoob no los ua church. Nws tau muab ob niam txiv no los lawb dab. Thaum muab nws lawb dab tag lawm, tau tsis ntev ces tus txiv tsis xav mus church. Ces tus txiv txawm txwv tsis pub tus niam mus church, tus niam mas nyiam nyiam Vajtswv thiab xav xav ntseeg Vajtswv. Ces nws txwv tus poj niam, tsis pub tus poj niam mus church. Ces tus poj niam tsis tau mus church ces tau ib xyoos tom qab, ces tus poj niam ntawd cia li mus caum hluas nraug lawm. Ces thaum a cas Vaj Xwm tuaj ces nws ntsib a cas Vaj Xwm ces nws quaj rau a cav Vaj Xwm hais tias, Xib hwb, twb yog kuv tsis ntseeg Vajtswv es kuv tsis mloog Vajtswv lus, kuv tus poj niam xav ua neeg zoo es xav ntseeg Vajtswv es xav mus tshawj es kuv tsis pub nws mus. Nim no nws thiaj mus ua neeg phem, nws thiaj li nim no mus caum hluas nraug lawm es kuv thiaj li tsis tau poj niam. Tus txiv neej no vim rau qhov nws tso Vajtswv tseg, nws tsis tuav nws txoj kev ntseeg ruaj ruaj, nws tsis tuav Tswv Yexus ruaj ruaj, nws tsis los nrog Tswv Yexus ua phooj ywg. Nws xav tawm tsam Vajtswv, xav tso Vajtswv tseg, nws xav tig mus cuag dab, mus cuag Ntxwg Nyoog. Yog li ntawd nws thiaj li ntsib cov teeb meem ntawm no. Es kuv qhia rau koj thiab kuv peb sawv daws paub hais tias yog thaum peb tso Vajtswv tseg, peb tsis ntseeg Vajtswv, peb tsis fwm Vajtswv, peb tsis hlub Vajtswv, peb tsis cia siab rau Vajtswv, peb tsis rau siab ntseeg Vajtswv, es peb tso Vajtswv tseg, thaum ntawd peb yuav ntsib teeb meem. Thaum peb ntsib teeb meem yog thaum twg? Yog thaum koj tso Vajtswv tseg ces koj tsis muaj kev sib hlub, tsis muaj kev sib raug zoo, tsis muaj Vajtswv txoj lus, tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nrog koj nyob, ces tus niam los muaj lub siab phem phem, tus txiv los muaj lub siab phem phem hais tsis sib haum, ces tsis muaj lus qhuab lus qhia mus yuav ntuas yus tej me tub me nyuam kom mloog lus, ces yus tej me tub me nyuam los yuav tsis mloog yus lus, yus ob niam txiv los yuav hais tsis sib haum, ib leeg yuav tsawm ib leeg, ib leeg yuav nrog ib leeg sib cav sib ceg, ces thaum ntawd nyias yuav mus nyias. Koj yuav pom ib tug tshiab, kuv yuav pom ib tug tshiab, ces neb lub neej yuav nplej dam, neb yuav sib faib, nyias yuav mus nyias. Qhov no yog lub neej uas tso Vajtswv tseg, yog lub neej uas tuav Tswv Yexus tsis khov, tuav txoj kev ntseeg tsis khov, yog lub neej uas tig nraub qaum rau Vajtswv. Ces thaum koj ua li ntawd ces koj yuav ntsib teeb meem. Peb yuav pom hais tias luag cov ntseeg ntseeg Vajtswv, luag ob niam txiv uas ntseeg ntseeg Vajtswv mas mus qhov twg luag mus ua ke, mus tab laj los mus ua ke, mus hauj lwm los ib tug xa ib tug mus, los sis ib tug mus ib tug nyob zov me nyuam, tus ntawd los tus ntawd mam mus. Ces nkawd ua dab tsi los nkawd ua, nkawd sib hlub rau qhov ob leeg muaj Vajtswv, koj los muaj Vajtswv, kuv los muaj Vajtswv, koj los ntshai Vajtswv, kuv los ntshai Vajtswv, ces koj los xyaum ua zoo, kuv los xyaum ua zoo, ces tau lub neej tshav ntuj. Yus ob niam txiv txawj sib hlub sib raug zoo, ob leeg hais li cas ob leeg pom zoo tib yam. Yus yuav tsheb los ob leeg sib tham, pom zoo mam yuav, yus yuav vaj yuav tsev los sib tham ob leeg pom zoo mam yuav. Ces thaum nej muaj lub neej zoo li no lawm ces nej muaj kev kaj siab nyob hauv lub ntiaj teb no, vim rau qhov Tswv Yexus yog neb tus Tswv Cawm Seej, Tswv Yexus yog neb tus Vajtswv. Lub vaj lub tsev uas koj muaj ntawd yog Tswv Yexus yog tus tswj, yog tus kav. Yog li ntawd Vajtswv lub hwj chim yuav kav koj, yuav tsis pub dab Ntxwg Nyoog los ze los lauj los rhuav los tawm tsam koj. Qhov no yog lub neej uas peb paub hais tias thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tsum tuav Vajtswv kom khov khov, tuav Vajtswv kom ruaj ruaj, es peb thiaj li yuav tsis tso Vajtswv tseg. Thaum peb tsis tso Vajtswv tseg lawm, Tswv Yexus yog peb tus Vajtswv, ces peb thiaj li yuav muaj kev kaj siab ua neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Yog hais tias koj ncav tsis tau Vajtswv, koj tuav tsis tau Vajtswv, koj coj tsis tau koj lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, koj tsis muaj lub siab npuab Vajtswv, ces koj yuav tsis tau tej no los ua koj tug. Ces thaum koj tuav tau Vajtswv lawm, thaum koj nrog Vajtswv sib raug zoo lawm, koj ua koj lub neej haum Vajtswv siab lawm, thaum ntawd Vajtswv tig los cuag koj, ces Vajtswv yuav nchuav koob hmoov los rau koj, ces koj yuav tau lub neej kaj siab nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Nyob rau ntawm Loos tshooj 14 nqe 7 nqe 8 tau hais tias, peb muaj txoj sia nyob, tsis yog peb muaj rau peb, thiab thaum peb tuag, tsis yog peb tuag rau peb xwb. Mloog zoo na, ob nqe no lus kub no hais ntawd. Peb muaj txoj sia nyob, peb nyob rau tus Tswv. Yog peb tuag, ces peb tuag rau ntawm tus Tswv. Txawm yog peb muaj sia nyob los sis peb tuag, peb yeej yog nws tug. Xib hwb Pov Lauj hais cov lus no zoo tshaj plaws rau tus uas ntseeg Vajtswv. Xib hwb Pov Lauj hais tias peb ua ib tug ntseeg Vajtswv es peb yog Tswv Yexus tus me nyuam lawm mas peb ua neej nyob los lub neej peb ua neej nyob ntawd tsis yog peb lub no. Ho peb tuag los qhov peb tuag ntawd tsis yog qhov peb tuag rau peb, peb tuag rau Tswv Yexus. Xib hwb Pov Lauj hais. Mas yog li ntawd peb ua neej nyob ces peb ua neej rau Tswv Yexus. Yog peb tuag ces peb tuag rau Tswv Yexus. Plaub lo lus no yog xib hwb Pov Lauj hais. Ces txhais li cas? Txhais hais tias kuv ua neej nyob no kuv ua lub neej pub rau Vajtswv tau koob meej. Yog kuv tuag los kuv nrog Tswv Yexus nyob xwb, tsis muaj ib yam dab tsi yuav tav tau kuv thiab ntawm Tswv Yexus. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav tsis pub Tswv Yexus thiab kuv los ua phooj ywg los nyob ua ke, es cia nws txoj kev hlub, hlub kuv. Tswv Yexus txoj kev cawm dim nyob rau hauv kuv lub siab. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav tav tau kuv qhov kev nrog Tswv Yexus sib raug zoo ntawd ib zaug li. Mas yog li ntawd tus uas ncav tau Vajtswv thiab tuav tau Vajtswv ruaj ruaj lawm, yog tus paub hais tias nws lub neej, nws ua neej nyob, yog nws ua rau Vajtswv tau koob meej, thiab nws tuag, yog nws tuag ntawm Tswv Yexus lub npe, nws yuav tau mus nrog Vajtswv nyob, rau qhov nws ciaj los nws tsis ntshai, nws tuag los nws tsis ntshai, nws ua neej nyob nws tsis muaj kev nyuaj siab, thiab nws tuag los nws tsis ntshai, vim rau qhov nws paub Tswv Yexus meej meej, nws nrog Tswv Yexus koom ib txoj sia lawm, nws nrog Tswv Yexus koom cev nqaij cev tawv lawm, nws yeej tsis txhawj, nws yeej tsis ntshai ib yam dab tsi nyob ntawm nws lub neej. Mas yog li ntawd, hnub no peb rov qab nug peb tus kheej hais tias, koj ne, kuv ne, peb puas tau tuav tau Tswv Yexus? Peb puas tau ncav cuag Tswv Yexus? Peb puas tuav Tswv Yexus khov khov, cia Tswv Yexus ua peb tus Tswv? Tswv Yexus zoo li lub teeb es peb ua neej yig lub teeb no es peb nyob qhov pom kev, lossis peb ua lub neej tsaus ntuj es peb xuas dub es peb mus ua peb lub neej raws li peb lub siab nyiam. Qhov no yog qhov peb uas mloog Vajtswv txoj lus no tag ces peb ua tib zoo xav hais tias, kuv tuav tau Tswv Yexus lawm los tsis tau? Kuv twb ntseeg Yexus ua kuv lub neej pub rau Vajtswv tau koob meej lawm los tsis tau? Kuv tau Tswv Yexus los ua kuv tug lawm los tsis tau? Vajtswv tus Ntsujplig twb los kav kuv lub siab lawm los tsis tau? Kuv puas paub hais tias Vajtswv tus muaj tib tug Ntsujplig ntawd yog coj kuv los ntseeg Vajtswv, thiab coj lwm leej lwm tus los ntseeg Vajtswv? Txawm yog haiv neeg Yixalayees los yeej yog tib tug Ntsujplig ntawd yog tus kav. Txawm yog koj thiab kuv haiv neeg txawv teb chaws no los tib tug Ntsujplig ntawd coj peb los ua ke, nws zoo li txoj hlua yuav vam peb. Peb pom thaum lawv ua neeb yog lawv muab txoj saw nqeeb vam ib tsev neeg no lawv mam li ntaus nruas ncig no mas kom ua nim no txoj niag saw nqeeb ntawd yog ib txoj niag vam lawv ua ke kom dab txhob nrhiav tau no. Lawv lub hom phiaj lawv meej no sis lawv txhais li ntawd na. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus no hais tias Vajtswv tus Ntsujplig yog tus coj peb los ntseeg Vajtswv, ces nws zoo li txoj hlua vam peb coj los ua ke kom peb los sib hlub sib raug zoo. Txawm tus yog phem phem los nws ntseeg Vajtswv ces peb suav tias tus ntawd yog peb, yog nws laus laus los nws yog peb niam, yog nws hluas hluas los yog nws yog peb ntxhais. Nws zoo li peb los nws yog peb tus muam, nws yog peb tus niam laus, yog peb tus niam hluas, nws yog peb tij laug, thiab nws yog peb tus yawm yij yawm dab. Es peb paub li ntawd, es peb thiaj paub qhov meej meej hais tias Vajtswv coj peb los ua Vajtswv tsev neeg, ces peb tau Vajtswv los ua peb txiv, ces thaum ntawd peb tuav tau Vajtswv ruaj ruaj lawm, ces peb ncav tau Vajtswv lawm. Thaum peb tau Vajtswv, ces peb tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thaum peb tau Vajtswv, lub ntuj ceeb tsheej yog Vajtswv tug, ces yeej yog peb tug. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb kom peb khaws qee yam uas hnub no peb tau kawm, pab rau peb lub neej. Peb sawv daws sawv ntsug.